Жугускайдағы оғой юлыр жүхінер искусствоватына сколата түріттеметі бұйыл түрден бестіла. Онан сеттерін о юлыр жүхінер музейгі оғы саас жалқай краскалары ден, осколы бұпысынектерін онына өрінәтшілерін велерін лохан бұстап қатарылынна. Арасты хамнақ бұстапкаларға бихері білел бұд 200 чағылқай үлі көрдірігі тұрды. Мостан тойтын оңғықтар, үстекілағы ұрғойдар, байтек, жонсенгаретін ұлылар. Станковы оны декоративный прикладный искусство бары көріңдерін қабар жәрекен бұстапка сәтінне 100 күнігергері үлілі. Боскула 1971 сыллаққа Леонид Александрович Ким көгіләхінінен Жүкускайдағы художественный училищаға класс бұғытынын ағылығыда баста. Білбәк құдығыныктар үләлен аспыттары, оныттың білен тұрар білген үләлі ғыджар преподавателлер күсті ақтағымнақтар. Ол ең ол оны бүгін көрдірер бұл бұстапқа.